Proshashon onek jaga no chini. Kuwai bai Champhoni case. Bobo hai khe kuwai twi mano, bobo hai khe mimang. Tini bising jokhon twi maliya, yang yang bebosta chwng khainai. Er pore apni chwng sakta nangya. Poriskar khe. তাও তো স্যার, এখানে একটা তো আপনি কথা কয়ে দেখতে পারেন। আগে আপনি কইতে সাহস পাইতেন না। একটা কথা কইলে তো তারা, আপনারা যদি একটা সাহস দেন যে আমরা আছি, ভাই, ওইখানে একটা মিটিং করে শেষ করে দিন, তারা নিজেই। যদি আপনি কইতে পারতেছেন না, that means আপনি দুর্বলতা দেখা যাচ্ছে। But takte kaisa lama hwnkhe tamo, oro problem wngkha mani. Nango borok mas bi phai oro salaiwi, omo ekta meeting, o tere no. Ba khan tini ba akulai salainai hin borok ta. Abo ni bisingo no dam thang dam, rima dam, 1 ghonta ni bisingo no baire phai mano. 100%. Borok kwbangma, borok khe tamo bul phai ba bung. 1 ghonta ni bisingo no baire phai mano, tak borok to lathang sino. Problem kore borok phai mano. Na bujagwi bithi mang nahar tongnai chwng, chini borok. Aro apni no sade. Chwng bujagwi, bujak paikha, bithi. Ar no, borok tong, bithi ri phainai. Bujagwi yang bithi nahar tongnai, bithi ri. Borok chwng sinina thaliya. Chwng ta, chwng bo bui bithi ri ta. Dorkar nangkhe lak sa, bui bithi ri nai. Apa? Tamo phaila. Ai ora ekta khalaiman bithi tei. Chini bukung bara minister kok khwnaya. Tobo khwna ta, hwnkhe ani kok bai. Minister kok se khwnaya, ani kok bai khwnaya. Minister ko somoy ang. Ekjon minister kok se khwnaya. 10ta ni somoyo ang jephuru Agartala thana hinwi nokni ongkhoro, nokni ongkhorwi ang Khowai Gulchokro Nipen Chakraborty o sokha, aro sogwi ani logi thanai je borok ang bono naising tongphuru, aro koyekjona Maruti Association ni borok rok phaiwi chada thumlaikha borokni dol rok no, borokni je Maruti Association tongnai rok no. Hingke aro no ani gari bo bwchajak, Biswakarma chada thumo. Hingke borok thummani pore ang no swngkha, nini para boro, borok no swngwi, nini para boro ni swngma pore ang saka ani para Khowai no, ang Khowai no. Khowai phano Khowai bo jaga, Khowai bo jaga ni swngmani pore ang saka Khowai Champahor, Khowai Champahor rima pore chada ridi hinwi swngo ano. Hingke ang saka chada to borok chada ridi hinwi ani gari number swngkha, ang gari number saka, gari number samani pore chada ni amount saya, direct chada amount sika, jaga o ang nuk rikha, ang nukma pore ang saka 500 taka bahai khe sika, ang 500 taka rimaya ang saka. 500 taka rimaya hinwi samani pore rina nangnai mo syndicate ni rules so. 500 taka rina nangnai hinwi samani pore ang saka bongno ani 500 rang. Omo pore bok so, nwng riya khe nwng o jaga ni ongkhor di. O Khowai ni ongkhor di hinwi so. Hingke Khowai ni ongkhor di hinwi samani pore ang kuno liya, ang bo kuno kok bang liya, ang Khowai ni ongkhornai hinwi. Ang Khowai ni ongkhornai hinwi ang gari bising happhuru. Ophuru o phaikha, phai teisa ano gurikha, ano gurima pore borok kok kebo kwbang kwbang saka, nono gas riya, nwng borok gas da nainani, atwrwi hinkha. Atwrwi hinmani pore Ang kisa saka nwng abo tamo hwnma kok, kola romwi gusi rwma pore. Ang teibo joliwi ang doga phiyokna naikha. Ang gari doga phiyokna naiphuru hwnkhe ang gari doga phiyokna riliya bo. Gari doga phiyokna riliya hwnkhe oboni pore hwnkhe borok teibo kok bangwi olo khe ang aro ongkhor thangkha. Ongkhor thangwi ongkhor thangmani pore borok hwnkhe ang ayang bridge par thangkha, bridge par thangmani pore ang Khowai PS ang information riwi. Hwnkhe bung namdi gundami to chwng koi din nai ba. Agi rok omo hai rok dang kha. Agi bung katang ya tongnai. Idaning 2021, 2020 ni December wngkha. Mane aswk saimanya 2020 ni December o bo chwng nukha je chini borokno BUC pump o ruphreka, butok khaina naikha, bo khar phaikha, khar phaimani pore bo kosto mosto khe banchi phaikha. O dino no den teisa ghotona bo wngkha. Khowai o no, abo saimanna. Nano gari, nano gari no bukhok kha, rugi kwlang thamani bo. Bokhogwi bono bo butok khaikha. Hwnkhe chwng amo hai chwng koi din nainai, chwng koi din soisinai. Borok, chwng borokni obono chwng koi din si chwng bwkhao mithik tongsinai, ha? Chwngbo tongmaliya bwle, chwngbo borok. Tabuk nini naimani le tamo bo bahai? Ani naimani hinkhe borokni mafia giri, borok ma yakhanai. Town sohoro thangkha hinkhe chwngno je respect riya, obo borok bad ma khainai. Osilo ancholon, obo borok bad ma khainai. Plus, ani je injure, ani sori je dukhu mamani, obo dabi ma rinai, je bunai, bo ma phainai, syndicate ni borok phaiwi ang bai kok ma saphainai. Aya khai mo boddo rosa sajak. 10ta ni somoyo ang jephuru Agartala thana hinwi nokni ongkhoro, nokni ongkhorwi ang Khowai Gulchokro Nipen Chakraborty o sokha, aro sogwi ani logi thanai je borok ang bono naising tongphuru, aro koyekjona Maruti Association ni borok rok phaiwi chada thumlaikha borokni dol rokno, borokni je Maruti Association tongnai rokno. Hingke aro no ani gari bo bwchajak, Biswakarma chada thumo. Hingke borok a thummani pore angno swngkha, nini para boro, borok no swngwi, nini para boro hinwi swngma pore ang sakha ani para Khowai no, ang Khowai no. Khowai phano Khowai bo jaga, Khowai bo jaga hinwi swngmani pore ang sakha Khowai Champahor, Khowai Champahor rima pore chada ridi hinwi swngo ano. Hingke ang sakha, chada to borok chada ridi hinwi ani gari number swngkha, ang gari number sakha, gari number samani pore chada ni amount saya, direct chada amount sika, jaga o ang nuk rikha, ang nukma pore ang sakha, 500 taka bahai khe sika, ang 500 taka rimaya ang sakha. 500 taka rimaya hinwi samani pore rina nangnai mo syndicate ni rules hinwi sao. 500 taka rina nangnai hinwi samani pore ang sakha bono, ani 500 rang.